Tin-Hungh zeix daaih hnoi-hnoi baengh orn hnoi-hnoi longx nyei. Mv baengh orn se weic zuqc mbuo ganh baamh mienh nyei hnyouv zoux bun mbuo ganh mv maaih baengh orn. Laengz zingh Tin-Hungh. Liuz mbuo kungx gorngv laengz zingh hnangv yaac mv maaih haaix nyungc haih daapc ziec Tin-Hungh liuz nor, mv baac maaih yietc nyungc mbuo haih bun mbuo nyei sing-qiex da'nqaang dongh ninh bun daaih wuov. Tin-Hungh bun mbuo maaih sing-qiex baaux nzung wuov, mbuo baaux nzung ceng ninh. Liuz naaiv yie baaux diuh nzung ceng Tin-Hungh. Ceng mbuo nyei Tin-Diex, yiem hlang jiex wuov dauh Tin-Hungh, cing-nzengc nyei tin-dorngh Diex, cing-nzengc nyei tin-dorngh Diex, njang-laangc jiex wuov dauh Tin-Hungh. Tin-Hungh ninh zeiz tin-dorngh, Tin-Hungh ninh zeiz tin-dorngh, zeiz baamh gen yaac zeiz yiem gen, zeiz hlang gen yaac zeiz maanc muotc, gengh puix duqv mbuo ceng Tin-Hungh. Ceng mbuo nyei Tin-Hungh, ninh yiem lungh njiec daaih tengx mbuo, zuqc daic yiem ziepc nzangc jaax, weic teix baamh mienh nyei zuiz. Mbuo hnoi hnangv ninh aengx kuanv nangv, faaux gengh laangh mingh yiem tin-dorngh, aengx bun Singx Lingh njiec daaih, aengx bun Singx Lingh njiec daaih tengx mbuo yaac yiem mbuo nyei hnyouv. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih zanc norm ziangh hoc yie mingh jienv Janx-Mietc-Naam nyei ตลาด maaiz deix maiv sienx. Janx-Meigaa gorngv noodle nor. Liuz deix dangh yie zoux ziangx maiv sienx daaih liuz nor, mangc daaih aengx ziux deix daaih bun mienh mangc. Mangc gaax kuv nyei fai mv kuv. Yie mv nangc haih zoux duqv kuv hnangv mienh deic-bung zoux daaih maaih deix za'gengh buatc mangc mv baac zungv bun nzuih cuotv aqv. Liuz baac yie zoux daaih naaiv mangc nor buatc hnangv gaax zaamv gorx mv maaih aqc mueiz nor, mv baac nyanc nor se kuv nyei lorqc. Laengz zingh oc. Tin-Hungh ceix fuqv. Deix dangh mbuo daaih aengx buangh jiex.